143 dopo 122 5 5 6 6 9 10 11 13 13 13 14 15 15 16 16 16 16 16 16 20 16 16 16 16 16 16 16 17 17 18 19 19 17 18 19 20 20 20 20 20 20 20 20 21 21 22 21 21 22 23